et sa ütlesid, et sa oled saanud õgimise tsüklist nagu võitu. No selles mõttes, et kui nagu sa töö juures annad endast kõik, siis noh, mingil hetkel sul ei ole enam midagi anda ja siis sa kompenseerid seda söömisega. Ja no siis on, et kui sa sellesse tsüklisse langed, siis mina sealt enam ei saa välja, sest ma pean olema järjest tublim ja tegema noh, veel rohkem ja veel rohkem ja siis sa enda rahustuseks sööd. Noh, lihtsalt mul ei ole nälga, aga ma pean sööma. Sa näksid või sööd? Kas on ka pigem näksimine või? No nii üht kui teist. Vahet pole. Aga need söögiportsud on suured. No see ongi, et sa tegelikult ei adu seda, kui palju sa sööd. Sa võidki nii palju ära süüa, sul on ikka kõht tühi. Aga see ei ole nagu see kõht tühi, et sul on nagu nälg. See stress on maata. See stressi nagu söömine. Aga nüüd? Ei, noh, mina tahtsin siia selle pärast just tulla. Noh, ma tean alati, et kui mingit sellist keerulist projekti teha, et siis noh, mingil hetkel noh, läheb nagu kergemaks, noh, ka töö juures läheb kergemaks, aga siis on ju nagu jube raske sellest õhimise tsüklist nagu välja saada. Et noh, et mina sain praegu vähemalt noh, selle nädala ajaga, et noh, ma sain sellest välja. Et sa ei söö enam niimoodi, nagu sa ennem sõid. Jah. Ja et mul ei ole nagu sellist kibedat nälga kogu aeg. Neurootilist sellist. Et see ei ole nagu mingi füüsiline, vaid see ongi lihtsalt, et noh, ma pean. Et see on nagu maha rahunenud selle, et sa ei pea kogu aeg käima külmkapil ja võtma mingit asja. Ja kilosid läks sul 1,9. 1,9. Ja sa tegelikult loobusid, kaks päeva tegid seda osodünaamilist, et sa seda kõige füüsilisemalt ei teinud ka. Ja enesetunne, oled sa rahul sellega, et sul on nagu see neurootiline söömine nagu... Ei, muidugi ma olen rahul sellega, no see noh, minu eesmärk oligi. Et noh, see kaaluks, aga noh, et ma saaks nagu sellest tsüklist välja. Sest muidu ma arvan, kui ma poleks siia tulnud, siis ma oleks veel võibolla +1 või +2 ennast nagu juurde söönud, sest noh, kui see söömine läheb jälle nagu lumepallina üles, no siis see lõpuks... Ja sul ei ole kontrolli üldse enam selle üle. Ja siis ma mäletan, sa mingi teise või kolmandal päeval ütlesid, et sul on nagu see tööstressiga nüüd kergem toimega tulla. Just, jah. Et sa tundsid seda lausa, et ei ole enam nii pingeline. Kuidas sinuga oli? Oh, ma olen nii energiat täis. Hääles sain lahti. Mul ei ole enam häält. Aga ma olen hästi õnnelik, et ma tulin läbi selle esimese päeva hirmu või õigemini, mis teise päeva hommikul oli. Sest tegelikult, mis mu keha ja see valu ja kõik, mis tekis, see oli hirm. Et see, mis sul sees on kogu aeg olnud pikalt, nagu kuskil varjul. Nii kui tuleb hirm, nii ma nagu põgenen või nii ma tõmban tagasi. Ma olen sellest nagu väga õnnelikult praegu läbi tõmnud, mul on tohutu energia. Ma olen nagu lind lendan. See on nagu hästi mega. Ja ma olen tantsija. Et sa tegid avastuse. Jaa, ma olen tantsija. Väga väga lahe. Ma olen hästi veel ennast ikkagi nagu vabaks saanud. Nii et sa oled nagu täiesti rahul, et sa tulid ja tegid selle nädalotsa kaasa. Ma olen ülirahul. Jätkad. Jätkan. Ma osin 3 meditatsiooni, ma hakkan nendega peale, siis ostan juurde ja siis kui teeme veel kord selle laagri, siis oled tulemas. Jaa, ma tulen. Kindlasti tulen. Kuidas sinuga on? Tuled sa järgi, mis see kunagi kui kuu kahe pärast tekib? No, kui mul pere ja lapsed võimaltavad. Okei. Aga ise enesest nagu südamest? Ise muidu, jah, ise ma võiks tulla. Okei. Nii et nädalotsa on möödas ja rõõm on olemas ja rahulikum olek on ka olemas ja mõned kilod on kukkunud.